Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ leh k'oˆ ve, Hoˍsaˍnaˍ! Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Laˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa Daˍviˆ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha peu laˇ taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ te laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ tan hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, ponˬ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve pa haˉ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'aw, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh-oˬ.